principal, a pesar que soy la víctima. Sí. Le repudiaron mucho a Burlando del colectivo de actrices, incluso acá me sacaron comunicados cuando le hice preguntas a él. ¿Qué les pasa ahora que Flor Peña lo convoca como defensor en una cuestión de género? En una cuestión de género. ¿Te genera contradicción? Sí, me parece que eso es lo que nos pasa, ¿no? Estamos en un momento de... Yo descubrí, o sea, de vuelta, yo no venía de una militancia feminista y de conocimiento, entonces para mí fue muy fuerte porque de pronto quedé muy expuesta como referente de una temática que en paralelo yo iba tratando de instruirme y de decir, bueno, si me van a dar a mí el micrófono para hablar de este tema, quiero más o menos estar a la altura. No, y además te pasa esto, que tenés que dar respuesta, pero el accionar de tus compañeras. Es imposible. Como si fuera la jefa del Por colectivo. eso te digo, ese lugar de referencia que la verdad, digo, a mí me excede por completo. Pero te hizo ruido esto. A mí sí me parece importante, sobre todo me hace ruido de parte de él. Porque abogados buenísimos hay un millón. Sobre todo me hace ruido de parte de él. O sea, en ese sentido pienso... ¿Sentís que se tira un poco de la bandina? Y comprendo que me parece que a su vez es un buen síntoma de lo que nos está pasando socialmente, ¿no? Digo, por un lado digo, bueno, para mí no hace sentido en ningún lado, pero por otro lado digo... O sea, como que lo empujaron a ponerse al lado de ustedes. Mira, no hay, o sea, ya estamos ganando de algún modo, por lo menos, ciertas batallas discursivas. Sin dudas, a veces digo, me duele la panza cuando digo, en serio, esta persona que dijo la cantidad de bestialidades que dijo de mí, ahora... Pero no la responsabilizaría. ¿Qué es lo que más le reprochás de las bestialidades que dijo? De vuelta, vos sabés que no lo escuché mucho. No recordás ninguna puntual, pero sabés que dijo bestialidades. Claro, digo, es como una... a ver, es una sensación generalizada y yo nunca, así como no volví a ver mi video, no me pongo reiteradas veces a ver nada. O sea, me entero, alguien me dice, che, viste esto y estoy preparada por si me llega como alguna embestida más fuerte. Sí, frases como muy de las frases típicas, ¿no? De, bueno, ¿por qué ella estaba ahí? Se ha puesto como a hablar de mi pasado, el pasado de una nena de 16 años. Sí. O sea, un pasado que no tiene sentido, no tiene mucha razón de... Y después cosas que... Sí, no hace a la causa, o sea, no tiene nada que ver. Tu pasado puede ser cualquiera y el hecho de existir igual y buscar justicia. Y que además eso, ¿no? Nos dicen que a mí me parece súper importante hacer el recorrido legal, que es muy difícil por lo que te decía antes. Muchas veces no tenés el paraguas legal porque aunque quieras, te queda solamente exponerlo públicamente porque es como la sensación de, bueno, por lo menos puedo dejar mi palabra validada en algún espacio. Pero para mí, las que tenemos la posibilidad, sí tenemos que hacer el recorrido judicial. Y a él nunca le interesó el recorrido judicial. Él, bueno, digo, incluso de la causa se nota que es muy inconsistente. Creo que no ha tenido, por las declaraciones que he escuchado, creo que no ha tenido acceso concreto, real a la causa. Y me parece, desde ahí vos recién lo decías, hay otros abogados muy buenos con formación en perspectiva de géneros, ¿no? Seguro. Y él no se ha esforzado siquiera, incluso ahora poniéndose esta bandera, por las declaraciones que escuché hace poco, digo, citó cosas que ya no existen, hizo citas muy particulares de cosas que ya no están como institución, tienen otro nombre. Digo, bueno, aunque sea, sí que nos instruyamos, que sepamos de qué estamos hablando, porque en el medio hay pibas. Telma, sí, hay muchas víctimas que les pasa y a veces cuando ustedes reciben estos enfrentamientos tan fuertes, da miedo denunciar. Esto sigue pasando, porque sigue habiendo violaciones todos los días, abusos todos los días. Es un tema que